Long live, long live! Long live, long live, long live! দিতে হবে, দিতে হবে, দিতে হবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। চলছে। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বাজারে শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। Long live, long live, long live. Long live, long live. Thanai 26 tarigo, 26 August, Halhali bazaro chini bebsa khainai upor je akromon khaimani, o akromon chwng tini khadu panda khalaikha. O bororokno ta khe torom nangtho culprit rokno, je borok akromon khainai Halhali bazar bebsa khainai borokno upor je akromon khaimani, aborokno ta khe torom nangtho. Ebong je borok khoti puron wngkha, khoti puron, je borokni khoti wngkha, borokni khoti puron na bagwi chwng tini o himbotok rally khai tongo. Tini obo ki kuno party ni twi da khaina bobo hai rok? Chwng tini chini Tipra Motha party ni hoite chwng khai tongo. A je bunai je hati o je tungphlai rwnai a salo a borok no si sinijak kha. O borok to chwng khobor nai laikha, abo BJP ni RSS ni gunda rok. Borok kaisa oshanti ni poribesh toiri khaio. Halali bazaro je oshanti poribesh khai tong, shanti khai tongmani. Oshanti kaisa poribesh toiri khaio. Ba sangdino borok ukloni Goklamtwi 23 Bidhan Sabha phainai tongo. Aboni bagwi borok oshanti poribesh khai, bahai khai, oru muru phanangwi. Chini borokno kuno je hamjak tongmani, Bubagrano je hamjagwi, Tipra Mothano je hamjagwi, wanjwi bosong, thuruk bosong je phai tongmani, abono kasuna bagwi borok bahai khai, chokranto khaiwi, Halali bazar bahai borok khai, aboni bagwi chwng tini protibad khai. Je a dino norokno je SP phaino no je kok rimani norok lahar kasumani yagulo. Aphuru tam tam rok sai pala Borok tabuk khai, borok tongo, kalpana khai tongo, tini ya kha, tini ya kha wng tongo, kintu aboni kuno suraha maya, borok chini o je kok rimani, o kok no palon khaina bagwi chwng tini protest khlai. Hingke a je borok no norok je lomya sak da obo protest choli nai na bobo hai? Je romya sak chwng protest choli nai. Hingke tabuk o Halhali o bobo hai party mung rok tabuk tungphlajak da na normal bobo hai tabuk? Tabuk chwng Halali bazaro chwng shanti poribesh naio, oshanti poribesh ta wngtho, jotono pal baksa chwng tongna nango, abo chwng tini shanti misil ba protest le chwng khai tongo. Norok obo tini bobo thai rok ni phai manjak obo? Chwng tini chini 45, 46 miliwi, maximum chini Kamalpur 45 ni borok rok gathering khai chwng tini oro ongshogrohon khai tongo. Nini sinimung khai? Ang Khowai Tipra Motha Political District ni, Political District Committee ni Secretary. Tei sab sab manjak kha tini ni oro phai manjak phaikha chini youth ni YTF Central Committee Working President Prosmit Debbarma, phai manjak phaikha chini YTF ni District President Hiranmoy Debbarma.